Guys, so karon day nga video guys no na ako dire sa likod mintas nga tulog paning akong anak. So dire sa ako magbasok-basok kay mananom kog utan. Sumay man na lang dire kay kuan baka nang duol ra sa balay. So ako ning kuanan kay sigara nig sagbot dire sagbot mas maayo tamna nato nig okra dire. Okra og kining tangkong kay mura may madali no. Tangkong og akong plano ani tangkong kanang tamna na kog alugbati og kining okra kay mura man ni madali nato og utan. So dira kay duol ra ba narapod sa likod sa balay niya kani akong kapayas pod lalaki. Di man ni mamunga unsaon ko kani nga mamunga ni ako na lang siguro ning putlon. Sayang manggod pug putlon ni kay lalaki ra ba ni oh. Nindot po ni nga siya ko. Nindot unta ni ko mamunga. Ang problema di man mamunga. So putlon na lang siguro nako ni ilisan ako nagtanom og kapayas. So kani guys ako ning hawanan diri tanan kay arong natay makaon nga utan ato lang sa ning tamnan-tamnan mintras nga wa pa ni gamita. Sayang man pod kayo nya sige sagbot so ato ning tamnan rig okra kay tambok man po ni diring kuana dire tambok man nga yuta pero mao lagi na kinahanglan ra gini hawan kay arong matamnan ba sayang kay yuta kung wala itanom mao na nga ako na lang hawanan sa guys kay arong natay makaon inagkuan dili mahanugon ang yuta so ana lang gyud magkugi-kugi lang gyud ta ani guys no og pananom mintras nga gamay ra mo pud akong oras ani gamay ra kaayo mo na nga sige na lang og matulog ng isa harap ko makadalakyat ani og baso kay para katamnan nato ana lang hinay-hinay lang ta guys arong kuan mga abtag pila ka bulan maka-harvest naman ta dali ra man na siya mamunga labi na og kanang kuan mga gulay nga dali ra pras aning tangkong alugbati ana ra guys unya kaning okra mga 3 ka bulan na siguro ning okra so mao ni palibot namo diri oh wa pa intaw ni nakapanglimpyo sige lang okay ra na at least naatay kuan naatay matamnan diri dapita. So kana ra guys, amping mo unya hinahinay lang ta sa atong mga gimbuhaton kanunay no. Labi na gid ang pagtanom-tanom kay aron natay ma-harvest. So ana lang, i-update ta lang mo ani akong itanom pohon. Salamat kaayo ug amping. Bye-bye. Ug